Bang Panjul, Bang Panjul, apo? Apo lai? Baa Bang Panjul kok dak pernah manyenggol Bu Eli, samantaro konten kreator-konten kreator banyak manyenggol Bu Eli? Yo baa lah namonyo den ka manyenggol Bu Eli tu, Mak. Den pernah ka kuburan Iya tu. Sudah tu den pernah lo basalam jo Bu Eli tu. Pernah den ka rumahnyo. Baa caro den manyenggolnyo gitu ah. Dulunyo basadiah, kininyo basanang gitu ah. Jadi masalah konten kreator, banyak nan manyenggol Panjul Uye, baa kok ndak sato manyenggol Bu Eli. Jadi den pikia-pikia mah, ko den pikia-pikia dak. Nan Bu Eli tu, nan Bu Eli ko kada dalam penilaian den tu mah, bukan den merendahkan urang dak, tapi dalam kemanusiaan mah, kalau den menilai ko, mohon maaf kok salah den mangecek dak. Tamasuak liau tu baa namo itu? SDM rendah tu ah. Yo, sumber daya manusia rendah, baa namo ko. Pokoknyo pangalaman liau dan wawasan liau tu ibaratnyo baa lah namonyo tu ah. Ndak tapek doh gitu ah. Ndak tapek mukasuiknyo. Dibok liau ka A, liau pai ka A mah. Dibok liau ka B, liau pai ka B mah. Dibok liau ka Z, amuah sampai ka ujuang-ujuangnyo mah gitu ah. Jadi, konten kreator tu kawan-kawan den juo, beko kok den senggol konten kreator tu, ah, bangi lo konten kreator ka den, cemburu ang jo den, Jul. Ah, iri ang caliak konten den, ceknyo. Kok itu keceknyo ka den beko, baa jawek dek den. Lah. Jadi di Sumatera Barat ko ado urang nan den tuon saketek dari entertain ye. Cubolah den bukak ranji jo baliau, den tanyo lo ka baliau gitu ah. Baa ko lah tanggapan baliau. Gitu ah. Pengen tahu sanak, sia lo nan ndak tahu tukang salawek dulang, John Cakra ko baliau ah. Den kisah ranji jo baliau stek di sanak. Bang John. Ha? Yo ado ka Uye tanyoan ka Bang John. Apo tu, Ye? Baa tanggapan Bang John tentang Bu Eli ko gitu ah. Kan banyak konten kreator kini, ibaratnyo kan, nan bana ndak tantu di bana, nan salah ndak tantu di salah. Sainggonyo Bu Eli ko kini ko, biasonyo dapek pujian, kini hujatan. Baa tanggapan abang tentang konten kreator samo jo pangana Bu Eli gitu? Tolonglah jawek, Bang. Gitu, ye, ya. Tolonglah jalen abang sabagai urang tuo dek awak gitu ah. Sabananyo, ye, nan abang sabananyo ndak nio mambahas iko doh gitu. Ndak ingin tergabung ke situ lah gitu ah. Tapi dek batanyo harus dijawek, gayuang harus basambuik. Iyo. Kan begitu. Kalau manuruik abang ko tantang Bu Eli ko, inyo lah sabagai namo, korban ke sabananyo ko. Korban. Lah jaleh tu ah. Lah jaleh tu ah. Nyo korban. Korban. Ah, korbannyo ko baa ko, Bang? Itu bukan korban percintaan. Tapi pertamo korban opok-opok. Opok-opok ko baa? Yo, opok-opok lah inyo ko, iko kamari Bu Eli, anyo kamari lo. Ka suok Bu Eli, nyo pasti ka suok. Ka kida Bu Eli, nyo ka kida. Tapi alah basobok urang. Pisang panggang karambia cukia. Iyo kan? Nan ciek dalang, nan ciek andiah. Oi, alah. Jadi, nan iko lah mambaok ka lurah. Hanyolah ka lurah lo. Iyo kan? Tanpa nyo pikia dulu, kejadian dulu ko, ko lah gitu. Nyo bahagia, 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 tanpa nyo pikia risiko gadangnyo. Urang salamo ko mamuji-muji, sagalo macam, tak tapikia nyo lai. Diopok-opok, opok, iyolah. Nyo lah maraso bahagia lo. Bu Eli, iyo, iyo, nyo itu lo. Marah samo aku, yo? Nah, marah samo aku. Oh, itu tentang Bu Eli mah ya, Bang. Berarti tentang konten kreator ko baa lo tanggapan abang? Tantang konten kreator, awak manyalahkan indak doh. Yang itu. Kok dapek mah, ko saran. Kok dapek nan konten kreator ko, ajaklah Bu Eli tu ka nan batua. Jan ka lurah lo dibaok, kan gitu. Bagi cak tadi kan, inyo lah ndak tantu ciek alah jo. Adi pabodoh di awak. Iyo tambah bodoh lah inyo. Iyo, iyo. Ajaknyo ka nan batua. Cubolah buek kontennyo jo Bu Eli baraja sumbayang ka surau. Rancak tu mah. Cubo Bu Eli tu dibuek konten kreator. Buek anu ko videonyo, Bu Eli mangaji ka surau, baraja mangaji kini, dulu ndak pandai mangaji, tu lah pandai mangaji kini. Dulu ndak pandai baco, Bu Eli lah pandai mambaco. Rancak tu. Iyo, iyo, iyo. Bukan masalah Bu Eli bagoyang-goyang di anu, tu rancaknyo goyang-goyang tu. Indak umuanyo lai, yo kan? Oh. Ndak mungkin karisiak ka jadi daun tu. Atau Ah, lah jaleh sanak dah. Itu bagi konten kreator gitu. Itu tanggapan untuak konten kreator, nan untuak Bu Eli tadi lah mode tu lo nak, masanak ah. Jadi masanak, kalau dek den yo ndak tajawek dek den tadi doh gitu ah. Den mintak tolong ka urang nan den tuokan, Bang John Cakra, lah dijawek secaro ringkas dan padek mode tu dak. Ah, dan disaksikan lo jo rekan-rekan awak, ado lo si Jeki namonyo, ado lo si Zalpuso namonyo ko lah. Kini kok tanggapan sanak baa? Ya. Cubo lo jawek tanggapan sanak. Kama pihak sanak? Ya, tapi kalau inyo berang jo mah. Berang lo konten kreator ka awak. Berang Bu Eli ka awak. Tu jawek sabiko lai. Berang lo samo aku. Marah mu aku. Ya. Alah, wak tunggu lo tanggapan sanak di kolom komentar lah. Ma tanggapannyo lai agak padih beko mah. Den posting. Oke, sanak. Alah.